Hi everyone, maayong gabi. Karon nakanaog ko, nalipay jud ko nga nakanaog ko ba kay balin akong nilimpyo ganiha. Nya lain maning ni ang limpyo nga naay bayad og limpyo sa atong balay nga walay bayad ba kay sa atong balay pwede ra man ta magpahuay-huway. Undangan ato tong trabaho mag kuanta kaon-kaon magpahuay-huway ana. Pero di ani nga gisweldohan ra ta. Straight jud atong trabaho. Maundang ta sa atong trabaho kay moadto ta sa lain na pong trabaho ana ba biyaan nato di parehas sa atong balay nga biyaan nato tong trabaho kay lingkod ta diri lahi kung gisweldohan ta biyaan nato atong gitrabaho kay moadto ta sa laing trabahoon o nang di pay ra jud ko nga nakanaog ko karon wala akong kakapoy ana bang makahanggabi bitaw ta og presko nga hangin naman ni napita og and makita ka ba daghan kayong mga manglabay nga masakyanan. Daghan kay mga tao nga nagjogging-jogging ana makatan-aw ka lain ba og kuan lain na pong view imo ang matan-awan dili pareha sa taas nga puro kwarto then og mudugaw ka sa bintana makita nimo tong perting layua di man gani nimo mailhan kung sa tong mga tawhana dito sa tong mga dagwaya di man nimo makita basta nakabalok lang ana ay tawo lahi ra gyud ning munaog ka ba makita nimo nang dagway anang mga tao makita nimo nang mga truck nga manglabay mga naay mga tao nga mag-jogging ana lahi ra gyud una kung kapuyon galit ano sa tong trabaho bisag unsang trabaho ko magahin jud tag oras nga maka baklay kay ma kuha-kuhaan ang atong kakapoy na sige na maayong gabi na tong tanan. God bless. Thank you sa inyong paglantaw na akong video. Maayong gabi na tong tanan. Bye.